Orunodoi aphom, e job card aphom, e ration card aphom, e hemso nangpipo tangho. Ini ke aphom dak vanveklo di latum. Vanveklo dak. Aphom vanveklo, ladak si fill up veklo di. Oh. Election aphrang lason hemso amen pen, ration card amen pen, job card amen pen, e lapunia latrine hemso chonghep amen pen, vote kerek abang ke ingtonnoi pusi nelitum pini Panjan APHLC ahin pen chuning. Theklong ke Pudumphum arjan ma pilo. Pudumphum arjan kedo, form abang si. Oh, laso form ma sewa. Amen ke Babu Ingti. Lapen Papu Das. Papu Das. Latum ke dak Merabheti. Merabheti lo. BJP a president. Lo. Secretary lo. BJP a secretary atum lo. Nelitum APHLC atum. Netum abang ke lasonsi rat aphan kethan. Je laso Orunodoi aphom ke duplicate aphom. Aphrang ka-fill up pen kelong long a Orunodoi aphom ke belek, hala ke la non aphom ason kali. Neli abang ke chethan dak si pot ta aphrang abang ke longdun bomlo. Neli ke aphrang abang. Chok. Non abang. Kali longdun lote melo, lake sorkar apoisa apor di. Muthe non abang ta, non ta longle, longdundetji pu aphan kali. Seta rat aphan pechobei aret apotsi nelitum, rat aphan kachongthui abang nelitum ningdokde apotsi lason rat aphan pamanghu re. Laso alam apotsi nelitum kechari, kelang kechari. Lasi laso abang ke nanglitum dak lo man ta chethan non, lake kepechobei, lake vote kerek tiji aphan BJP atum akaprek atovar ave ong si di. La Orunodoi aphom, e job card aphom, e ration card aphom, e hemso nangpipo tangho pu hedi. Lahai ke government ahormu. Latum aning hang aling pen le rat aphan vote kehangji pu ahormu kali. Lake government ahormu. Muthe latum ke BJP atum ke rong rat atum along dam imu ave ong si vote hang idam athai ave ong si lahai pensi non ke kapachobei. Lasi laso abang nanglitum ta dak lo man ta chethan chethan iknon. Lake kapachobei, lake longle. Hala aphom ta nanglitum chobei pangbar non, jakni do. Jakni do. Non ta longdun lok pulote me-o alam lo, muthe nelitum ke pechobei binong pu chinisi nangpachireji aphansi kevang. Nangli ning oi de. Oi, oi. Itum karjulong hedi. Oto. Dak Papu Das pu miyong te. Papu Das pu amonit, BJP amonit. Nanglitum ahem vangsi Orunodoi aform haihui ka-fill up aphan, kejon man aphan kehang do pusi arjulong. Di. Lasi laso alam ahok ma pu nangkarjuji pu. Neli ke mane arju karjulonglo, mane mo arve kejang untik pusi ke ba. Arve ta the-u lo ke. Amat neli ke kam kedam pen nangle amat anke arve anchot si thor. Si bang nangthanlo, mane inut banghini atum ningve dak center ta center lo. Daksi Orunodoi aform kejama atum bang ta hu. Pu bang. Hala Sariali Babu Ingti pen. Babu Ingti pen, Papu Das. Papu Das. La dak Merabheti a-PS dak asor lo ke. Hala president atum lo. Pi a? President atum lo. Oh, BJP dak a-president atum lo. Oh. PS a president lo he. Ini ke fill up ik-et lo mate pini ini ke. Oh, adha atum fill up dunlo, adha atum fill up dunde. Fill up dunde la. Tangte Orunodoi amen pensi nanglitum ke fill up dunlo ma? Oh, kalang lo bo. Nelitum ke fill up dunde he, seta bang atum ke he. Oh, ini dak ke fill up dun atum amen chini-ikji ma? Chini. Dak rong isi atum komane komane atum amen nangli pu-ik tha te. Nangthan-ik tha. Amen, nangli fill up dun abang ke hala dak Sika Ingtipi. Sika Ingtipi. Lapen ke komat lo, Phodang Ingtipi. Phodang Ingtipi. Lapen ke Romola Rongpi, Phangchopi. Romola Phangchopi. Lapen dak Sarpi Rongpipi. Sarpi Rongpipi. Sarpi. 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 Sarpi Rongpipi. Oh. Nangli bon. Ini ke aform dak vanveklo di latum. Oh, vanveklo dak. Aform vanveklo, ladak si fill up veklo di. Oh. Aform ke tekang-ik ma pon-ik thudetlo? Aform ke pondet. Si pondet. Oh. Document haihui ta latum along hang si ponlo bo bo. Oh, lo. Oh. Choklo, nelitum laso alam ahok kalima kalang ma pu nangkapatiniji pusi. akhobor pu pen kelongsi nelitum kevang. Nelitum abangke APHLC atum. Phere nangne, nelitum ke. Nelitum ke ahokpet atum mane si kevang. Ahok kali kali ma puna pati ni aphan. Nelitum. To pini nelitum dak Nilip keparlo Panjan APHLC atum pen khobor kelong ateng pulo tangte, Merabheti polling station along Orunodoi aform ka-fill up non ajo, la tame non election nanglepo dokdok. Lasi kopi kosonsi ka-fill up longpo ma, laso alam kachini dak aphansi nelitum dak ka-fill up vek ahai main phu atum along vanglo. Lasi non neli alangphan isi pesi arjupo, nangtum rat atum ta nang-arju. Te ene ke pini laso aform ka-fill up aphan kevang, non atum abangke amen putilo. Amen ke Babu Ingti. Lapen Papudas. Papudas. Latum ke dak Merabheti. Merabheti lo. BJP a-president. Kalang lo. Secretary lo. BJP a-secretary atum lo. Ante latum Orunodoi aform van van binong lo ma? Van ke van binong, tame pini abangke neta cholangde kam pen ting lo ba. Ke patumi ateng kachingvai te tame abang theklong ke pudum phum arjan abangsi do. Pudum phum arjan kedo aform abangsi. Laso form abangsi van. Kalang. Ante pini ka-fill up dun atum abang ko-an bak do lo? La to theklongle ni. Ta vang ke vang lo di. Vang ke vang. Lasi Orunodoi aform ka-fill up aphan vang binong lo. Si, lasi Karbi Anglong arat atum aphan ta nangpachinilo. Lason rat aphan kachongthui kachobei abangke klemkledetji aphansi BJP rat chari asong atum aphan nelitum ahin kachinirilo. Lapen kadokave ta election aphrang lason hemso amen pen, ration card amen pen, job card amen pen, lapunia latrine hemso chonghep amen pen, vote kerek abangke ingtonnoi pusi nelitum pini Panjan APHLC ahin pen chiningrilo. Kardom.